Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Nnete, wa bua nnete fela. Lenaneo la makgulong a matala. Ke lenaneo le leholo haholo. Mommamedi e motle e mehlano metsotso ka morao hora ya borobong. A kontumelle ho Lesedi FM ke o dumedise. O ntumelle motsotsong ona hore ke re ho wena khotso. Ke kopa hore re ke re nke leeto mmoho le wena. Ke kopa hore re tsamaye le wena mommamedi e motle makgulong a matala. Ke leboha monna wena Bongani Hlongwane ke o bona o seng hona ka rananeo la makgulong a matala. Hona le ntho yeo ke kopang hore o seng hona o be yona. Mommamedi, hona le ausi eo ke ileng ka fumana taba tsa hae e leng Rune Ludzili. Ha ba mo bitsa ba re ke Lazuli. Ore so motho a lokelang ho se etsa a re lokela hore o be lerato le o soka o le fumana bophelong ba hao, le o soka o le bona bophelong ba hao. Wa bona ha dintho di ya kwana di khutla hape di ya kwana, fetoha lerato wena ka bowena. Fetoha lerato leo soka o le bona, leo soka o le fumana bophelong ba hao. Wena e ba lerato leo. Lazuli, ke Rune Ludzili ya tjhonjwalo. Ithate o tlo bona ha o hlola motho. Ithate o tlo bona ha o hlola sera. E ba lerato wena ka bowena, le o soka o le fumana, le o soka o le bona le o le bona. Wena fetoha lerato leo. Ai. Ore ha bua ngwana na eno ore ipherehe wena. Ore wena ka buena a ko ipherehe jolo ka motho. Ore bua le wena e kare o bua le motho ye o ratanang le yena. Wena ka buena ipherehe o bue le wena eka o bua le motho ye o ratanang le yena. Ha o le mohlankana bua le wena eka o bua le kgarebe ya hao. Ha o le kgarebe bua le wena eka o bua le mohlankana wa hao. Amen. Hore tlo hlole tse ding tsa dintho tsena tse dulang di o tsietsa ka ithate wena ka bowena. Tlo bona ha o hlola sera, tlo bona ha o hlola meleko, tlo bona ha o hlola meleko. O bona ha o hlola moleko ka o ithata. Fetoha lerato le o soka o le bona, le o soka o le fumana. O tlo bone ha o hlola moleko. Bua le wena eka o bua le motho ye o ratanang le yena.
bua le wena eka wa fereha iperehe wena ka buwena o tlo bone le a sebang wa mohlula le haebe moloi o teng le yena wa mohlula hobane wa ithata Oh Jesu waka motho motho dumela o mametse le nna o la makhulong a matala athi Dolly Parton wa motseba Dolly Parton wa Tomorrow is Forever wa motseba Dolly Parton Dolly Parton yena ore iphumane hore na wena o mang Chojwalo Dolly Parton ore iphumane hore na wena o mang mme ore etsa seno ka morero etsa seno ka sephio e bana sephio sa ore wena o ipatla o iphumane hore na o mang ha o qetile o ithate haholo Wow, wena sibua ke a o bona hle monna ha o kena wena bongane ke a o bona ha o kena wena ngwana lebeko le wena ko shebile ha o kena o makhulong a matala Dolly Parton o re wena ka bona iphumana o ipatle me ha o qeta o iphumana o ithate haholo ha qetile mantswengana hae Dolly Parton o re tseno kaofela o be le sepheo Steve Jobs monna le motsebang haholo ore letsatsi le letsatsi una itsheba seiponing ore na itsheba seiponing hore ka jeno ke lo etsa eng ka jeno bophelo bo mpatla eng ka jeno bophelo bo kopa eng ho nna ore ha qeta o itsheba seiponing metsotso e 15 ya metsotso ka 30 ha fumana hore ntho tseo yena neng a hopotse hore o tla di etsa di hanana le yena o etsa ntho ntjha hey ke a bona wena Maria ke a bona wena Bixler ke a bona hle ke a bona wena John Moore le wena Tshepanga Khumbani Mashudu Selepe wa padiatla ke o shebile mona ho maranranga ha o padiatla ha o bapallwe ho motho ya ithatang ha ho tanakelwe ho motho ya ithatang ha ho tanakelwe ho motho ya itsebang hore na yena ke mang ebile a na le sepheo morero ha ho tanakelwe ho yena ha hona mmabohlajana kapa rabohlajana a bapallang ho yena ha bapalle ho motho ya ithatang
ho motho ya ithatang o ipotsa dipotso o a ipatla gore ha o fitla ho yena o tla reng o a ipatla ha o bapalle le mo wa jellang teng ha o bapalle le setulong sa hae mo wa dulang teng phakela mathato ke a bona modise Masello ke a bona o batla o hlola moruti Maine Mofokeng wa ka e motle monna ya ratwang ke lehodimo gore o tlo o hlole sera Ron Luzelim o ro lokela hore wena o fetoe lerato leo so tla o e ba lona bophelong ba hao ha ba tswela pele nna ba ntse ba bua banana bana hore o ko ipherehe o bue le wena eka o na le motho yo mo ferehang o tlo bone ha o qala o etsa jwalo ebile o khona ho etsa jwalo maqeba hawa a fetoa dinaledi maqeba a o na le ngona bohloko ba o na le mbona maqeba ano ha ba sheba ha ba o sheba le ha ba bua ka wena fetoa dinaledi lemono iyachinja ibe namonati lemonade hona ho bodilanyana o khona hore o fetule ibe namonate ibe lemonade bona bodila bono o bo khona hore o bo chinche ibe namonate ke wa o ke ha bapallwa ho wena ke ba minotonyana ya penetseng ke ba tla ba bapalla ho wena ke ka tla ho wena ka leleme le ditshila ha tlo bua ntho tse ditshila ebile batho ba bona motho a bona hore motho a ithatang ha di tlise ditshebo ho wena wa tswa ditshebo di ya ho motho yeo ba semba tseba hore bophelo ba hae o bo fetotse lori ya matlakala ha ona ntho a sa inkeng moruti Maine ho na le mongodi e mong yo ke mo hopolang o re mongodi yona metsi ha pula ina ha metsi a tlala a fetoa morwallo a rwalla a nka dikoko a nka dipampiri a nka makoloi fetoa morwallo empa metsi ha ka kena pakeng tsa mabopo a fetoa noka ha kena pakeng tsa mabopo a channeleha ya aba channeled ha fetoa noka empa ha se ka hara mabopo metsi le khale e ba morwallo haibe bophelong ba hao o iphetotse morwallo ha ona ntho sa e rwalleng o rwalla hohle le dikepisi tse tabuileng o rwalla le dikatiba tse tabuileng o rwalla hohle o ya honka le diteki tsa khale wa etswa teki ya se tabuile ho jwang wa etseba ha itabuile teki jwang
o pola le ha Messi phakela hana binare a shisa mateki o kila utlwa hape ha teki inkga bohlokwa gore wa rwalla wena ha o rwalla hohle ba tlatla ho wena ha o rwalla hohle o le morwallo ba tlatla ho wena me a bua mongodi ona o re mpa ha metsi ana a fumana mabopo mabopo a bopa fetoa noka dumela momamedi metsotso e 12 ho leba ho renga ya 10 o mametse nna o la magulong a matala o nane o le matla ka tsela e makatsang motho mo nane o le matla nane o la hao mofukeng e motle hle monna phoka o ka mane Hi. Hey, a tswa ka ba ka fufulelwa motho e motle. Ke bua le wena, ha ke tsebe hore na o kae. Hape ha ke tsebe hore o etsa eng hona jwale. Ha ke tsebe hore o dutse le mang. Ha ke tsebe hore na o tsamaya le mang. Ha ke tsebe hore na ka taxing ka moo o palame le bo mang. Ha ke tsebe hore na o palame le bo mang. Ke tsebe hore na ke mang a ileng a wetela o seng hona. Go bana o tseba gore morwallo o rwalla ntho e nngwe le nngwe a inka wa ipepa tsama ka yona ntho e nngwe le nngwe ha o no ba le khotso ha o no ba le khotso le khana ebe wa o tseba le wena morolo ha ona khotso o nka le matlo ha ona taba re hona le batho ona le bana ka mono o nka wa shishinella o a tsama o tseba pina yane noka ya Senqu wa tswa kile wa ibina pina eo noka ya Senqu ya o dichere e etsang ka jeno banna Hi motho motla ha ke tsebe rena o hokae mme ha ke tsebe rena o dutse le mang hona jwang ha ke tloa le wena ke tsamaya le wena o tloa kwana re buile ra re fubeng sa Jesu ya kgathollowa ke mo kgotso e fumanang teng fubeng sa motho a se ka meleko ka mo fubeng sa motho a se ka setlhare ka mo khara fuba sa motho se ka ditlhakala ka mo fubeng sa Jesu wa kgathollo fubeng sa motho phoofolo ya maoto a maka ya maoto a mabedi phoofolo ya maoto a mabedi ya maoto a mabedi e tsebang go robala e fetowe fubeng sa yona e iketsang e ka ha e utlwe nako nngwe a the ya utlwa e mametse ilo tsamaisa ditaba phoofolo e bitswang motho o botse mme Rebecca ha o batla o tseba ditaba o botse mme Rebecca o ile a tshwa moruti maeng o botse mme Rebecca ha monna yana bua le ngwana phoofolo e bitswang motho fubeng sa yona tla fumana mme Rebecca paqama ntse e ra o msheba ra ha ko shebile o botse maine e ra ha o le tjena ke tshware mabenkele utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ye fuba sa motho se maqakabetse hle fuba sa phoofolo ye bitswang motho e o beha mo ho sana e qeta e o gakate
ke mona re utlwa ditaba tse makatsang tsa sekolo ka mane ka matatiele re a di utlwa ditaba tsa sekolo ngwana o la etswa hampe moo mme ba re ba bona sekolo sena se sena taba ba tsho jwalo ba di buang se sanke le taba ena hlohong ntho e bohloko akalo re se re tla ema ruri nahana ka ngwana eo ka ileng a etswa semo o nahane sefuba sa motho eo ya yentseng jwalo gore se ne se reng Limpopo kwa re utlwile ka mosuwe mme ra utlwa ngwana dilemo tse 13 nahana sefuba seo mafubeng sa hae ono go le jwang mofuba sa motho metsi ha pula ena tletse fela ke morwalo o na le batho ba rwallang hohle ha le buisana hona jwale ka tlung mosadi ya o rwalla le dintho tseo seng tsona a di rwalla mosadi a di rwalla o jwetsa dikakata ntho di hana o fela a ska rwalla mosadi monna hao o kae o rwalletse ke morwalla a ona ntho a sa nkeng ya strateng o nyadisa mang kapa mang o ratana le mang kapa mang ha o le kae meketeng o so o shebile motho ona o batla o ratana le yena nako nngwe ha bona motho e motle televisioneng mona kapa sebapadi sa bolo se bapala televisioneng o a o botsa ile monna ha wa o botsa a go njetse motho ona yena ha ka o ferea o tla mo jola Ntoye ena le matswele sefuba sa motho ha hey mosadi a o jetse ntho di hana o fela ke a o bona o ratana le bomang o matha le bomang ke a bona he motho fela o tswa khore wa tswa momamedi ka puo ya rona ya kwa Afrika Borwa a wele gore motho a wele fela obane o tsama a rwalla dintho tse wa di rwallang hohle mona wa rwalla o ya tsama o ya rwalla hohle mona ha so be ka hara mabopo ha so be ka hara mabopo he motho a bue ntho di hana o fela ha o le sio a o search a search dintho tsa ha o le sio ha wena o beile dintho tsena o fumana kwa a o search motho search dintho tsa hao a o search mosadi a search koloi ya hao ha o re o sa butsi ka dikebi holo ha o re o sa butsi dibuti ha o re o so mfumana o sa hey ke ntho e ka subeng o tsamaile a rwalla hohle mona ngwanamme a o search a founele metswalle ya hao a founele bagotsi ba hao hela nyeo tjena hela nye a founele chomi tsa hao a ba founele a botsa ka wena he mang he
monna le ena o makatse a founele batho ba o sebetsang le bona a bue ntho di hana o fela monna bue a founele le mosebetsing a o qaka o le mosadi ka founele mosebetsing hore hey mosadi ena he ile morwallo o tsena ntho a sa e rwalleng nako ngwa ba o qoselo ka hore o ratana le moruti moruti ona wa hao ao ngwana batho o sa di etse ntho tseo e mongare wa tsewa ka mpa ntšhapela ntho e ke etsa ke tla etsa he o ba no mpha yena a ke re mpha bona banna ba ke tla mo fumana mme mhlantse ke mo fumane mo o tla o kwala molomo mhlantse ke mo fumane mo o tla o kwala molomo na ha bona o ka reng sejana se hlatswang dijana butle mosadi butle pila o tla o kwala molomo ha ona tsela o tla o kwala mai nna ke batla mfuke ha o la molomo maine ke o bi moruti maine mofokeng Ntate Motau ha phoka yo nane o le matla ha mofoke na ke tsebe ke makhulong a matala mofoke na ke tsebe ka utlwa se puruma sebata ka ra miru Ntate Motau ka utlwa o phopholetsa miru o kena ka mona o kena ka maine ne ke itse nane o lena jwale hlolenke le be le fihle pheletsong ya lona ka re le khale maine ka baka la matla le lenaneo lena ha phoka mofokeng wa ka Ntate Motau dintho di tharo tseo di phamisitseng seng hona bua maine nna ke thuta kutlwile so matla ka bodoli party tumsonke theola o si a tlamona Ntate Motau ngare e ba le rato leo maine ha haeba o batla o hlola ntwa ya bophelo fetoha lerato hallelujah ha re haeba o batla dintwa tsena tsa bophelo ha di upotapotile ebe wena phapamalang o re fetoha lerato lo Ntate Motau maine ai o hlotse pelo ya ka ke ntse maine hle taba ya hore o fetohe lerato wa tseba ke taba e thata hakakang mofokeng empa ya kgonahala hantle Ntate Motau re hlola ka lona lerato hallelujah phoka fetoha lerato leo momamedi haeba o utlwile nanao lena ha le bue ka mang kapa mang le bua ka nna maine fetoha lerato mosia fetoha lerato Ntate Motau lena le etseditswe nna le momamedi kore ha le bue ka mang a entsweng ke mang hampe ka jeno re a ke re shebe ho rona fetoha lerato hallelujah Ntate Motau a re ke re nke leeto momamedi ke shebile nako mo ile mohana teng dingata dintho tseo re tshwanetseng re bue ka tsone ke tlabe ke tlo fihla ho yena yo qetetseng ka yona moruti Ntate Motau ha re ka ra fetoha lerato Afrika Borwa ka bathulo e nepahetseng maine waneng o tsho ha re ka ra fetoha lerato mosebetsing e ka bathulo e nepahetseng ha re ka ra fetoha lerato society e ka bathulo e nepahetseng ha re ka fetoha lerato ke re le sekolong e ka bathulo e nepahetseng bothata ke hore ha re ya fetoha lerato re fetohile se seng seo modimo a sa se batleng ke a utlwa le hao amataba yena o qetetseng ka yona ke re ha re fetohe lerato ke Ntate Motau ha re ka ra fetoha lerato re rata le ka ntle ya hore re nahana hallelujah lerato e ba DNA ya rona lerato le matha ditshike mohopolong le matha kelelong mahlong ke lerato dinkong ke lerato ditsebeng ke lerato Ntate Motau mahlo a rona sheba lerato ditsebe di bulehela lerato leleme le bua lerato hobaneng Afrika Borwa Ntate Motau wa tseba matla ha wa dutse kae
batla ha a dutse hore ha o fetoha lerato wena o ithata pele. Hallelujah. Ha ona motho wa ka o amohang o ithata ha hao. Amen. Hobane ha o ithata motho e mong ha sa o rate ha o kgathatse. Yeah. Hobane wena o ithata pele o kgotsofetse ka seo o leng sona. Hallelujah. Ha o ikutlwe o na le dikgaello phethahatswa ke batho ba bang. Hallelujah. O ithata pele ntate Modimo mme mohlomong re tshwanetse tsatsi le leng re ke re etse lenaneo la dikamano empa neng re tshwere principle ena yo re e tshwereng. Hallelujah. Ha. O ithata pele ha o tlo hlola. We thata pele. Wa tseba ke dumela le gore le kgatello ya maikutlo e ka ya fatshe. Ya fela. Ya fela ba o ithata pele. We thata. Motho e mong ha sa o rate ho lokile. Ha ona taba. Motho e mong ha o sutumetsa ho lokile. Ha ona taba. Motho e mong ha o tlodisa mahlo ho lokile. Ha ona taba. Motho e mong ha o seba ho lokile. Ha ona taba. Ba ka kobisa ba le lekgolo ho lokile. Ha ona taba. Hobane ke ithata pele ha ke phethahatswe ke mang kapa mang. Ntate Modimo ha ke tsebe hore na o elelletse ntho o e entseng kgaswang hoseng hona. Ha ke tsebe maine ke ntse. Ntate Modimo ha ke tsebe hore na o entseng hobane hona le momamedi eo diketane di qetang ho wa bophelo. Maine hle. Phesale mo bofile motlanne e qeta ho wa o phethahetse ya le mong. Ore jwale ke qala o ithata ke le mong. Ke qala o ipha attention moruti maine. Tsebeletsong ya lesedi Ntate Motaung hona ke re hona le motho yo diketane ditlamo di qetang ho wa. Sale a itshetlehile ka bo mang. Sale a itshetlehile ka eng kapa eng. Hey. Empa ithate pele wa tseba lerato na le jwang Ntate Motaung. Bua pho. Lerato le ka o phamisa. Bua phoka. Lerato le ka etsa le batho ba ne ba sa o hlomphe ba o hlomphe. Hallelujah. Ke bua ka o rata wena pele. Amen. Ke bua ka hore o fetohe lerato le. Oh yes. Ntate Motaung re tlo nka leeto ke shebile nako mo e leng hona teng. Oh yeah. Ha o ithata pele o le lerato leo. Eke. Ye mong ha bina maemong a o re le mahlomola ha sa baba. Asabab. Hobane Ntate Motaung o ithatile pele. Ha maine. Le ha motho ena a ka bua ka ditho tsa hao a bua Ntate Motaung hampe ka hore o tjena ha ona fikara kapo ha o tjena kapo Ntate Motaung o ithatile pele. O re le mahlomola a etsa jwa. Ntate Motaung fela sena ha o se bina sere Eh maine. le mahlomola ha sa baba. Ehle phoka. Obane ke a ithata ke fetohile lerato le. Hallelujah. Le mahlomola Asababa. le anka ka siwa mahlomola ha bata. Ha. Le anka ka rwakuwa mahlomola ha sa baba. Ntate Motaung le ha ke etswa hampe ke shebile nako mahlomola ha sa baba. Sama maine ma. Ntate Motaung ha o qala o ithata wa tseba lerato le jwang Ntate Motaung ha o qala o ithata. Ha ke tsebe hore na ne re ka rabitsa brigadier na Ntate Tlhakeng a katle. Heaven. Ntate Motaung Hey. lerato le etsa ntho e ka reng bulletproof. Maine. Bulletproof wa e bona kapo vest ena e ba e kenya mapolesa. Eke. Ntate Motaung ka ntle ka mona ena le lesela. Hey. Ka re hona le plate e designetsweng bullet. Ke bone ka ready ha le mona. A apere. Ha! Eke. Ntate Motaung ke hlotse o utlwa hore o rata mme wa hae ka pelo ya hae yohle. Hallelujah. Ke mofuta wa bo maine le bo Ntate Motaung. Ntate Motaung wa bona hore e bopuwe jwang. Hey. Ka hodimo ka mona ke lesela mpa ka hare. Ya mai. Moruti maine e phete hona le ntho e designetsweng bullet. Maine. Ha ya designelwa eng kapa eng e designetsweng bullet. Bua hle monna. Ha o bona e apere jwalo eo ntho e ka hare e designetsweng bullet. Maine. Jwale ha o ithata Ntate Motaung ha ke tsebe re tshwanetse re tswe ka la Pholokgwaba ntho e ka mona ka stadium sa ka ke mollo. Bulletproof ntho e ka hare
e tshware hanyane maine re nke mabenkele ke a o bona mollo ka phaposing ya hao ya kgatso ke o shebile hona jwale ke butse ntho tsa ka mona ke bona o ya kwana le kwana ke bona ho senyeha ke ibile ke ba le letswalo la ro tla tloa oa e re hanyane fela ke nke mabenkele tla re ha re khutla re kene bulletproof Lesedi FM ke molelo ha re tswele pele maine ha re mathe maine ka kata re tla ema metsotso e 20 ka morao hora ya 10 palama taba ya pele ke lerato ho ithata pele ho ithata pele o re mena ha bua hore fetoha lerato le leo so ka o le fumana ka pa o le bona bophelong ba hao kapa lerato lo soka ba ho ba lona fetoha lona maine ntho eo ke bulletproof maine jale re ne re le mona mo re reng vesti ena bulletproof vesti ena eo mapolisa kapa masole a ikenya isitanga temotaung le bana ba tshireletso bana le ho di kenya yahle taba ke ena ke ntho e ka hare e design e swing bullet bua maine ntho ya ka hare ha wa ya parela o khabisa ke nnete ha o hlaha o le motle empa ntho e ka hare e design e tsore ha o ka ha etsahala yes hobe le ya lokolang pistolo ya hae bua maine data motang bullet ya hae fihla eska ya etsa temalo ho wena hallelujah ke nnete o ka na wa sisinyeha empa o ska ba wa lemala hallelujah data motang lerato lena le o bang lona ha le na thiba dipuo tsa batho lerato lena le o leng lona ha le na thiba hore o khemetse ka majwa dipolelo empa bulletproof ya bitswa lerato e thiba impact yes sir ntwele bitswang lerato e thiba hore ntate motaunga o ske wawa ntate motaunga ke tsebe ke manye re buang le yena o seng hona ore na o province e feng ke gona o le Sotho o hona mona maseru kapa o tlasenyana mokotlonga kapa ntate motaunga re bua le yena o Zimbabwe o Mozambique empa ke a seba taba e leng kholo ke ena ithate pe ntate motaunga re nkele ntate motaunga a le nka se re eme le khepeng la 43 mo mamedi re nka leeto e ba lerato leo lo sakangwa le newa ithate moruti maine emisa mona o reng le ntate motaung ha le re e ba lerato leo ithate pili mo mamedi ya re moruti maine ha o re lerato le ke soka ke le bona lerato le ke soka ke le utlwa moruti maine o ntsosetsa maeba ha o re ke be lerato leo ke soka ba ke le utlwa ho nna lerato le ke soka ba ke le tshwara lerato le ke soka ba ke le utlwa mo mamedi o utlwile hantle ba lerato le le khepe ke la 43 ke ho lona mofuke data motang temana ya pele khaulong ya 40 mo mamedi re bukeng ya khanese temana ya pele itse data motang ha Jakobo a bona ho ba koro e teng e khepita wow Jakobo a re ho baraba hae le tadi melanang aba are bona Yutwi le ho ba koro e teng e khepita theohang le e teng le re rekele teng re tle re pholohe re seke ra shwa ntate motaung e ba bibele temaneng ya boraro ere ya ba bana ba bo Josefa ba 10 ba theoa ho ya reka koro e khepita hopola baraba hae ba 12 hallelujah ale mong o rekisitse ho ba Ishmaeli ba ska ba khona ho motshwara ba ska ba khona ho dula le yena ka baka la ntho eo a neng a le yona ba mo fetisetsa ho ba Egepete mo mamedi re tabeng ya lerato
ntate Motaung ha sa le Egepeta ke re Josefa ke re motloele hona ntho tse ngata tsa di entseng Egepeta ba phamiswa empa kgaolong ya 42 jwale tlala e ba teng ntata bona hore ho bona he banna a ke le lo batlang koro ke utlwile hore Egepeta dintho di dutse hantle Bibele bua mantswe yana temaneng ya boraro e re ya ba bana ba bo Josefa ba 10 ba theoha ho lo reka koro Egepeta ba siale mong ya bitswang Benjamin momamedi hopola mantswe yana fetoha lerato lo soka ba o le bona maine fetoha lerato lo soka ba o le fumana fetoha lerato lo soka ba o le tshwara fetoha lerato lo soka ba o le fuwa fetoha lerato lo soka ba o le bona bophelong ba hao e ba lerato leo ke a tseba tate Motaung na le momamedi ya re moruti maine tate Motaung ke ba lerato le le buang ka lona ke so le bone ya tate Motaung ke a tseba o phamisana le ke la sena ntweleng lenaneong lena e hlotse pelo ya hao Bibele bua mantswe yana e re bana ba bo Josefa ba 10 ba kena leetong Josefa o ntse le siyo ba mo qetetse a le matsohong a ba Ishmael empa nako eo moruti maine ema hantle nako eo ba mo rekisa ha ba qeta ho tloha ho yena ha ba le transition moruti maine o ya kae dintho tsa fetoha tloha matsohong a ba Ishmael ha wena matsohong a ba Egepeta kgetlong lena kgaolong ya 42 ntata bona o ba supisa hona mo Josefa le ntempa ha tsebe le yena tate Motaung sheba temana ya bosupa ke tla tshwara hanyane fela maine ke nke mabenkele hanyane ngwana mme ha Tshebeletso e ratwang Lesedi FM tswela pele maine o fihlela metsotso ka 30 ka morao ra 10 temana ya bosupa ntate Motaung temana ya bosupa mofokeng e motle Josefa a bona bana babo a ba tsiba ntate Motaung empa a iketsa motho ya sa ba tsebeng a bua le bona ka matla ntate Motaung a re ho bona ntate Motaung ke kopa ska ba wa ya pele ke a leboha Josefa o bona bana babo a ba ha ba sa mo tseba ha ba sa mo tseba bona empa yena wa ba tseba ha ntate moruti maine o bile le nako moruti maine ya hantle o bile le nako ya hae Josefa a fetoha lerato leo ba sakang ba mofalong a fetoha lerato la soka ba a le latswa bophelong ba hae bana ba ba ileng ba monna wa ba bona wa ba tseba ha ba tsebe fela ntate Motaung gore e mong le e mong wa bona ntsa hopola dilemo tsa bona le mabitso a bona maile bona lerato na le jwang lerato ntate Motaung lo beha boemong bo bophelo ba hao bo iketlang ka hare kakata Josefa ba bona ntate Motaung e ka re tla re dule mona ke kopa o ye temaneng ya 25 hopola ba tlo reka dijo ba tlo reka koro temana ya 25 ke ya ho yona temana ya 25 ya ba Josefa o laela hore mekotla ya bona e tlatswe ka koro le hore tšhelete ya e mong le e mong e busetswe mokotleng wa hae ntate Motaung mme ba newe mefaho ya tsela ntate Motaung hona le batho ba nentse ba reka Egepeta empa bana babo ba sa mo fa lerato ba tshwere tšhelete ba tlo reka Josefa wa laela hore mekotla ya bona e tlatswe maine tšhelete ya bona e kenye mekotleng ya bona maine ba be ba newe le mefao o hlola mohlang moruti maine o hlola mohlang batho ba o etsang hampe o ba etsa hantle lerato le bonahala ntate Motaung
mo re ileng ra etswa hampe re etswa hantle ntate Motaung ke re eme mona hanyane Josefa o ikgonne ka baka la lerato ai maine wa tsama Josefa o ikgonne ka baka la LOVE maine wa chis ke nnete pain ne le teng empa lerato la re busetsa tšhelete ya bona mekotleng ya bona maine wa baba man abanna ba etsetsa le mofao go na le batho ba nentse ba reka ba newe mefao empa lerato la hana bomamedi go na le motho o entseng hampe na le motho o le maditseng empa leno le na la makgolo le re lerato ha le phahame e ba lerato le o sa kang wa le fumana yes e ba lerato le o sa kang wa le tseba tate Motaung a re soka ba re qeta ke o hela temaneng ya 35 momamedi ke a temaneng ya 35 itse ha ba tsholla mekotla ya bona ba fihlela e mong le mong a ena le seshoba sa tšhelete ya hae mokotleng wa hae morena ya re ha ba bona dishoba tsa tšhelete ya bona ba tshoha bona le ntata bona le ntata bona wa tseba lerato le lona le tlo ba tshosa o ba ne ba lebelletse o tlo iphethetsa ba ne ba lebelletse gore o tla ngola dintho tseo ba di ngolang ka wena ba ne ba lebelletse gore o tla arabela kapa o responde dinthong tseo ba di etsang empa lerato kgetlong le na le hlaha ka tsela le tshobotsi e fapaneng maine le ntata bona ba tshoswa ke lerato dintho tse ba di entseng Josefa lerato la phahama ntate Motaung re ka ema mona kgwedi kaofela lerato leo Josefa leng lona kgaolo ya 43 temana ya pele ke ya 43 temana ya pele tlala ya nna ya tota lefatsheng ntate Motaung itse ba ne ba qete koro eo ba neng ba isetse ekepeta ntata bona a re go bona boelang le o re rekela dijonyana a ba khutsetsa hape ekepeta bana temana ya 12 lenkeng le tšhelete e nngwe hape matsohong a lona le tšhelete e khutliseditsweng melomong ya mekotla ya lona le tšhelete e khutliseditsweng melomong ya mekotla ya lona le e khutliseng e ka ba e ne le kgakang e ka ba e ne le kgakang ntate Motaung ba khutlela hape e khepeta mothong eo ba mo entseng hampe ai maine yo temana ya ntate Motaung bophelo ke lebidi ke lebidi ka nana ha o etsa batho hampe ba tloa fahleng sa hao ha o no kopana le bona tsatsi le leng bophelo ke lebidi ska nahana ha ora ya lesome o tlile a sa hlola e o tletla ketlo lena ha e sa o tla motsheare kapa o seng e sa o tla bosiu kakata temana ya 16 hona kgaolong ya 43 momadi tsamaya le rona hle re bua ka taba lerato bebele e itse ha Josefa a bona Benjamin itse Josefa a bona Benjamin a le ho bona a re go mohlahlobi wa ntlo ya hae isa banna bana hae o tabe o lokise hobane banna bana ba tla ja le nna motsheare batho ba o entseng hampe 42 o ba buselletsa tšhelete o ba fa koro o ba fa le mofao chapter 43 batho ba o entseng hampe o a ba hlabela o a ba lokisetsa o ja le bona dijo tsa motsheare jwale le mahlomola ha sa baba maine batho ba o entseng hampe ha ba o bone o phahamiswa ke lerato batho ba hlabileng pelo ya hao ha ba o bona o nyolohile o phatsima e sa rothe madi e rotha mahe a dinotshi
ke re batho ba ne ba batla mokokotlo wa hao hlo ya hao ba e batla fatshe ha ba o shebela hodimo modimo a o nyollotse ka leri ya lehodimo ba se ba sa kgone ho fihlela ntho ba ka ba etsang ke ho tsota mohau wa modimo ntate Motaung Josefa o re ba tloja wa tseba tobane na ho jwang sheba temana ya 24 mananeo le ai naneo le na le nna a ke a le tshaba 24 ya ba motho ya o tlisa banna ba o ka tlung ya Josefa a ba nea metsi a hlatswang maoto a bona a fepa le diesele tsa bona re katela bala 33 re ya 33 ba dudiswa pela hae ntate Motaung e moholo ka boholo ba hae le e monyane ka bonyenyane ba hae mme banna bao ba tadimana ka o tsota ntate Motaung re ke kwa le bona lerato na le etsang le hopotsa bana ba bo Josefa hore na bona ke bo mang le sa batlo ya ho yena ya Dolly Parton re tla bona tsatsi lele empa ka baka la lerato Josefa o ba bea ka hlahlamano ya bona he maine ntate ka lebitso la Morena Jesu maine modimo hlotse dipelo tsa rona amen ha ba lerato le etsa je modimo la ba la hlophisa bana ba bo Josefa lerato la ba bea ka order hobane ho nona le disorder dipelong tsa bona yes nona le perekano modimo re hlotse ka nabeo la makgulo o re be lerato le re sakang ra le utlwa re a o phahamisa le re hayo ya tshwanang le wena ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen maine ho etsaetse jwang hai ehle monna ho etsaetse jwang Mofokeng hey Mofokeng wa nka taba ye ya Rin Lazuli wa nka wa e beha ka hare o buka ya modimo ntate Motaung maine o entse jwang ho etsaetseng taba yena buileng ka yona ya lerato e hlotse pelo ya ka tsela e kgethehileng hoba e ne kene ntlong e nngwe le e nngwe maine wa tseba ntate Motaung ha o no bua mantswe yana ke le ka utlwa tulo sa ka se thothomela hore e ba lerato le o soka ba ngwa le fumana yes e ba lerato le o soka ba o ba lona yes bona na le entseng rato le la hopotsa bana ba motho ba ferekaneng hore na order ya bona ya tlhahlamano na e jwang maine ka nako yeo a ba behang jwalo e mong ha ra bona o ile a etsa jwang ha re eme ona teng mo mamedi re a e tshwara a re fe modimo sebaka ha Mofokeng ntate Motaung ke a o tshaba ntate Motaung e makgulong a matala mamela ditshebeletso tsena kaofela o keke wa le fumana lenaneo le tjena mamela ditshebeletso tsena kaofela o di mamele kaofela di mamele hona jwale haliyo e re ke late tshebeletso ya o se haliyo lenaneng le tshwanang la makgulong a matala